Hvað, Regína, þegar þú fer svona út á vettvanginn inn í skólana með fræðslu, hvað kemur þér á óvart? Hvað ánægilegt við þetta? Mjög sér þetta bara mjög skemmtilegt. Ég tengi náttúrulega mjög mikið við þetta því að já, tvo úlingsdrengi sem að líta mig bara sem svona ódæmandi veski og hérna, það svolítið gaman að sjá bara svona sumir eru alveg algjörlega með að hreinu bara það þarf að spara og hvað hlutinni kosta. Öðrum finnst bara það eins og það bara hérna opnast bara þvílík hérna bara vítir yfir hvað í rauninni hvað lífi kosta bara þú veist hvað hérna hvað kosta fötin hvað kosta spangirnar hvað kosta skotniðinir og hérna hvað kosta matur og þeir eru að setja upp þessa fjárhagsáætlanir fyrir þessa einstaklinga sem mjög skemmtilegt þetta svona alveg raunhæft dæmi sem við erum að tala og hérna svo þeltinni þarf ég að fara að eyða pening í mat þú veist mamma og pabbi alltaf síðan það og við fengi bara dæmi þar sem að þú veist hérna grófast fannst mér nú þegar að hérna einhverjum vildi bara láta eitthvað bara núðlur bara alla daga en þá var einn sem toppaði sem ætlaði bara að fara í helgina sjálfsvistabúskap og hann átti bara að borða nánast gras og arfa af því hann ætlaði að komast upp með allt en það var til þess að ná markmiðunum til þess að fá sko af því þau eru svo, það var svo mikið kapp sem ég samt í að ná markmiðunum þau vildi ná að spara sem mest